Bakunzi bacu, bakunzi ba B-Info, bakunzi bo mu Gisaka TV, nongeye kubaramutsa n'abana ikaze muri kigano cacu cyo haka gatondo. Turigenekezo rya 19 ukwezi n'ukwi11 umwaka w'2025 cindamutsa abadukurikirana bose aho baherereye mu ngeri zine zigize isi mumve ko tubaramukije tubahe n'ikaze mwa kino kigano cacu. Cino musi tugiye gukora ikiganiro kitari gambiranye ingano kigufi cyane aho turi kumwe n'umwami Gisaka tugiye kuyaga ku buryo leta ya Kisekedi cyangwa President Kisekedi wa Kongo agiye kugurura ikibuga c'indege ca Goma ndetse abinyujije mu itangazo yasohoye, ariko M23 agiye kuba ibambe iravuga ati ntushobora kugurura ikibuga c'indege cy'ahantu utagaba, donc ahantu utariko uracontrolling, kandi ivyo bibavuga M23 nivyo bishobora kuja kugurura ikibuga c'indege mu kibanza atariwe uriko uragicontrolling, atariwe utoza imisoro, atariwe donc officier responsabilité za buri kimwe. Ariko niyo mpamvu nahize umwami Gisaka kugira ngo adufashe dushobore gutahura no gutahuzwa ibigiye bitandukanye kujanye n'iki kibuga c'indege cyo muri Goma ubona kiyo kiratera impari hagati ya leta ya Kongo ndetse n'uno mwari w'inyeshamba za M23. Reka rero ntango ndamuha ikaze umwami Gisaka. Umwami Gisaka ndakura mukije. Urakoze cyane bwana umunyamakuru, nanjye ndakuramukije mumeze mutaho ibujumbura. Ibujumbura tumeze neza, twazinduye neza, akazuba kameze neza kabisa, ni gasarisha. Natwe Kigali rero tumeze neza, kandi no mu Gisaka TV turakomeye, twahuje imirongo, abakunzi bacu barakwishimira, ariko nagira ngo musabe n'ujye uba wumva network hari ikibazo kijemo. Abo kantu bakomeje kuvuga yuko ngo iyo ndi kuri B-Info Plus batanyumva neza, abo kantu ujye unyemforoma tube twakora ndetse n'ikindi kiganiro kugira ngo abakunzi bacu babashe gukora iki kiganiro mu by'ukuri nta kintu kibacitse. Yes, ndibaza iyo bigenze uko kenshi bivana n'ibirere, ariko ndumva ubu ibirere bimeze neza mwami Gisaka. Murakoze rero, nizeye ko tugiye kujyana ikiganiro cyiza. Yes, mwami Gisaka, navuze mu ntangamara yuko tugiye kuyaga kuri no ngingo aho President Kisekedi cyangwa Fati Beto agomba kugurura ikibuga c'indege ca Goma vyanke bikunda, ariko M23 iravuga ati wangu hano ushobora kugurura ikibuga c'indege c'ahantu datwara ahana yitwe twatwara. Ivyo mbese urabivuga ko iki ni kintu twobona kujanye n'aya makimbirane canke ukudahuza kwizinyeshamba na Kisekedi, mbega ninde yoba ari mu makosa? Bwana umunyamakuru, wenda twinjira mu kiganiro ko iminota igenda yigira imbere turarushaho kugenda ibintu byo tubisasangura tubirebera hamwe, ariko mu magambo make navuga ngo abo abantu ba M23 bari kuvuga ibyo, icyambere bashobora kwigiza nkana, icyakabiri ariko njye ari nacyo ndi kwemera, bari abantu ntabwo bazi ibyo bavuga, ntabwo bazi ibyo ari byo. Ngewe nkunda no kubwira abantu bariya abantu, ndetse ntunarebere bariya bari ku ndake, bariya bari gusheta agatuza, bari indege mubona wamubona amasanamu bari kubashwanyaguza babaye ubunyamanyama. Uzi kubona abantu 20 babaye ubunyamanyama, wagira ngo bavuye ku swari. Rero bariya uretse na bariya ndetse n'abakomanda babo, uretse abantu bakeya bari direct attached kuri Paul Kagame, urumva bazi uyu mushinga, bazi iki gitekerezo neza, baturukanye n'aba bantu mu mashyamba ya za Uganda, niba baraturuka bavuga muri South Sudan. Ngewe hano ndi kuvuga mu gihe cya Museveni 1981 ako kanya atera, urumva yagiyeyo mbere yaho gato. Rero uretse abo ngabo abandi bose ubazanye na hano kuri kamera cyangwa kuri mikoro ukababaza tese ni bande babatera inkunga, ni bande babahereza ibikoresho, ni bande bari muri iyi ntambara, ni bande bafite inyungu muri iyi ntambara muri kurwana, nibyo nubwiye ko batazi ibyo barimo, ntabwo babasha kubona ikintu bakubwira. Ikintu bazi ni kimwe, kuko aricyo babeshwe, babwiye yuko ngo bari kurwana igihugu cyabo, ngo nabo ngo bigenge. Mu by'ukuri rero wenda turaza kubyinjiramo ukuntu Kisekedi ashobora kuba ari kuvuga kuriya, niba nabo atari kwigiza nkana. Abadukurikiye ndabasaba ntibaze kurambirwa, ntabwo turi bubarambire. Mu by'ukuri umunyamakuru, njye mu magambo make nicyo navuga nti
bano bantu iyo bari kuvuga ngo ntacyo bafungura nyine ntabwo wabarenganya kuko ntabwo ibyo bazi barwanira kuko ntabwo bibemerera ko kira cyuga bakirekura ariko ntabwo bazi ko inyungu barwanira no kuvuga ngo ibyo barwanira bariya bantu imbere ya dede cyangwa n'abamatsi bihugu imbere yabo nibyo bita mayina ni twa tuntu abantu baza mu nama par exemple bakagana bati ingingo ya mbere hano i Kigali turavuga ku mavunja ingingo ya kabiri turavuga ku bushomeri ingingo ya gatatu turavuga ku bazunguzayi iya kane ingingo zikagenda zikaba nka ziriro noneho izo zikaba ari zo ziri main noneho udusigaye bakavuga ngo adaze ngo utuntu n'utundi sinzi mu kirundi mutwita ngo iki utuntu n'utundi tumwe muvuga uti ntabwo ari utuntu twateguwe ni utuntu dushobora kuzarebera hamwe muri iyo nama wenda tukareba tukabati hari umukozi wenda ukunda kurwara ariko mu by'ukuri simwateranijwe n'ikibazo cy'uburwayi bw'umukozi ukunda kurwara bya hato na hato rero kuko ako kaba ari akantu n'akandi rero bano bantu icyo bayita main ntabwo ari cyo dede yita main rero iyo bavuga ngo bafungure ikibuga cy'indege abagaba baba bari kuvuga ku kintu gikomeye gituma barwana bari abantu b'abakongomani nyabakongomani apande zingabo za dede zirimo bo ni igihugu none iyo bagiye kukigeza imitwe y'intoki barababwira ngo musubire inyuma cyangwa ngo mube muretse ngo tuzababwira ariko dede webyo yita main waba yabigezeho cyangwa se abari kubona yuko abari indikahita agomba kugira kugira ngo nuko abigeraho biterekeranye n'ibintu bari abantu barwanira rero jewe mu maso yanjye ubwo nari mvuze igitekerezo kimwe kivugwa kandi nacyo utarenze ngohe kivuga yuko bari kwigiza nkana ariko ngiye ntabwo bano bantu bigiza nkana kuko nasobanukiwe inyungu barwanira n'izo dede rwanira ko ari ibintu bihabanye bitazigera binaba hamwe rero ndaza kubisobanura impamvu mvuga ngo barigiza nkana ariko nanone tukibaza Kisekedi uburyo iki kibuga agomba kugifungura abantu nabo byaba ubujisho mu by'ukuri nabamusubije umwanya ukajyana nawe icyo wambara cyangwa se ukagira icyo uganiriza abantu mu by'ukuri muri rwanda rwo kwirinda yuko abakozi bacu batugatise kuki wiharira ijambo undi we nawe afite icyo avuga nicyo rero nirinze ndagushimiye munyamakuru urakoze cyane ariko uno musireka nyene twiganiro mwami w'Igisaka tugerageje kuraba ibyo Kisigidi ari karavuga n'ivyizi nyeshamba ziko ziravuga biraboneka neza yuko zino nyeshamba zifise uruvugiro canke zifise ico donc fact ituma batobura kino kibuga c'indege kuko uno musi nibo bariko barahagenzura nibo bamenya 100% uko ibintu vyifashe muri Goma kubona rero Kisekedi dufate haramunaniye gufata c'est bon biraboneka kuko ntabwo arahafata kugira ngo ahisubize rero no munsi kuza gufata avuge ngo araje ku kibuga c'indege ndumva yuko ziyanyisha bavuga ati wobo twinjiriye mu matware yiwacu kandi aya matware nitwe tuyafise kuko asampusa Goma murabizi kiri mu maboko y'inyeshamba Kisekedi ubu byitwa bisa nkuko ata access nimwe agifise ku gisagara Goma niyo mpamvu no munsi M23 ishobora kuvuga ati bwana Kisekedi niwemerewe kuza kugura ikibuga c'indege nitwe tuzobishaka tukacugura kuko kiri wacu nitwe tugicontrolling aho kiri ni wacu nkuko maze imisi mu byumva ariko mwami gisanga tuganira eske ibi bintu Kisekedi ari karavuga byo kugura ikibuga c'indege urabona koko bizohava bimuhira mu gihe zino nyeshamba zigifise kino kibuga c'indege plutôt zigifise ino Goma yose tubyinjiremo muri iki kintu reka tukijemo muri ubu buryo kandi nizere ko nta muntu kuko aha niho ruzingiye nta muntu wakisukaka aha hantu ndagiye tuyije kuko Kisekedi wiyavuga wowe uvuze mu magambo yoroheje waravuga ngo ntagasaba arategetse kizeho n'itsinda rigomba kugifungura mu buryo bwihuse kandi tubwiye yahavuye atari ku bushake bwe kandi nta mbaraga mu by'ukuri zigaragara yagiye gukoresha za gisirikare none ni iki kiri kuba mu by'ukuri aha rero niho nkubwiye ngo niho ruzingiye ubundi kugira ngo wumve uburyo Kisekedi ariko tuvuga Kisekedi ntimukagenda umuntu gusa cyane imvuga dede ntimukagenda ngo niwe gusa rwa ngo ni systeme ye uburyo abantu bamasterinze iki kibazo cya Kongo noneho bakagihera mu mizi reka duhita twihuta
turebe aba bantu bari kurwana ni bantu bundi aba bari kurwana njyewe nari ndaza gusobanura yuko bano bantu tubona bafite utubunda drone zitabika buri munota buri segonda bariya birengaje ndetse na Gisele yarakubwiye ati ntazavugana nabo kuko bariya se wavugana iki nabo nzavugana n'ababohereza nibo ngewe nshaka kuzivuganira nubwo Kayibanda yavuze ati twageze tubona n'ubohereza nawe ntacyo twavugana nawe kuko ibintu akora byose ni inkunga ahabwa n'amahanga tuyavuga tuzivugana n'ayo mahanga hano kuri iyi ngingo nari mubwiye niho ruzingiye turebe bano bantu ubundi ikintu barwanira sibyo ikintu barwanira rero nari mubwiye iyi system ya Tshisekedi ifite ubuhanga muyizere izarandura bano bantu ati mubuhe ikintu aba bantu barwanira izi nyeshyamba za Dede ibi byose tubwira muri media niho Dede ashaka kubarimburira ni naho yabarimbuye ariko noneho arabanugurura neza mubuhe buryo ingingo ya mbere bashyira imbere bagifata imbunda nubwo zigenda zihindagurika ariko iyo bita ngo ni main course intambara zabo barwana buri gihe iyo bari kuyirwana batubwira ngo bashaka ngo abatutsi n'abanyamurenge ubwo ndi kuvuga imishu kuko bagiye bamwongeraho n'abandi ngavuga ikinyarwanda nyuma ngavuga igiswahili nyuma ngo ibintu byinshi cyane ariko katurebe iyo imishu ari nayo main yatumye ngo begura intwaro ng'abatutsi ngo n'abanyamurenge ngo bari menasi ngo baricwa ngo barakorerwa jenoside ubutegetsi ngo mbese bavuga byinshi uburyo leta ya Kinshasa ngo yabazonze rwose ngo aricyo cyabateye kwegura intwaro nicyo barisha imbere mu gihugu kugira ngo muri turiya duce bafite bakomeza abantu babayoboke kandi kuko bumve yuko ari abantu bari kurwanira inyungu zabo none sasa aho hantu niho Tshisekedi yakubise igikombe kimeze gute bwana munyamakuru niba wambwira ngo urarwanira abatutsi ngo urarwanira abanyamurenge ngo urarwanira abavuga ikinyarwanda ngo urarwanira ngavugizwe ngo bari aho hantu ngo n'ahandi ndetse ngo uzahabukura none tukaba turi kuvuga ngo Tshisekedi abarasheho igisasu kivuga ngo noneho ba bantu murwanira turajyana wumva kuna abasenye abantu murwanira babandi bahora batubwira ngo kongere kuba kwa jenoside timufungure ikibuga imiryango mpuzamahanga na leta y'igihugu n'urwango leta ya Kongo tuzane imiceri tuzane amafu tuzane amavuta tuzane ibikenerwa by'ibanze amasabune ibintu by'ibanze byose ikiremwa muntu gikenera kiri mu kaga nka kuriya ibyo bintu tubibagezeho urumva ako kantu wewe ndakumva cyane ariko nkanjye uzi propaganda y'aba bantu n'ibintu bavuga ngo barwanira nahise mvuga nti murekereyo Tshisekedi sinzi imana izatize Tshisekedi bona abandi bantu bamusucceedinga nk'uko nawe bateye nkawe urumva aho hantu yari amaze kubakubitira ubwo ngo cya kintu cy'ibanze babwira amahanga babwira b'imbere mu gihugu ngo barwanira mu bantu aravuze ati muza ndashaka kubaho ubufasha imiryango mpuzamahanga izane biriya byose mbabwiye natwe tuzane abantu rwose gutyo ni ukuvuga ngo none M23 ku mpamvu z'uko icyo barwanira ari uko ishaka igihugu urumva so ntagira ubyemeye kuko nibahatanga nyine ahantu bagenda bafata haguye unagiye mwereka amafoto n'amavideo haguye ibihumbi n'ibihumbi abantu babagize ubunyamanyama ku masezerano gusa ngo babwiye ngo murekore ahantu abantu baguye bangana gutya none se igihugu bazagifata gute aho bafata hashira amezi 5 bakavuga ati mwe murekuyeho gato ubwo abakubise ikintu kivuga ngo bagomba kubihakana kuko niba ari bubyemere ukazenyo ikintu barwanira sibyo none rero niba bihakana baraba baguye muri wa mutego sasa Tshisekedi ari gushaka cyane gose yashaka kwereka amahanga n'abaturage bari hari ahantu yuko biriya babafashe ejo bundi bakabatwara bakabahereza
bakabashyira muri repetition bakarepeta amagambo bagomba gusubiramo ngo bari kwigaragambya yuko bariya babibabwiye batabakunze batanabitayeho atari nabo barwanira atahubwa aba bantu n'abanzi banyu two tujyana akuza n'imfashanyo bakabyanga yewe nageze naho nkiteka ndavuga ni dukeneye gufunga cya kibuga bari abantu tukabageraho bari mu kababaro yego ati ababyanze ni babandi bava barwana tuko barabarwanira mu by'ukuri umuntu wese iki ni ikintu yumva agahita avuga ati nuko nabwiye abo mu gisate ibi ndababwira nti nuko wagira ngo dede yafasha ahantu n'abantu hari imita bapuriza ku buryo ubwo ubwenge bugenda ariko bariya abanyamurenge bariya abatutsi bakagarutse bakabaza dede ati ko muvuga ngo nitwe mu Rwanda murarwanira yuko abana bacu bajya mu mashuri abana bacu babona amasabune babona amazi meza tubona ibyo kurya none bakabavuga ngo babizane mukabyanga bite byanyu tugo simwaturagiye ego icyo ni kimwe yahari niba cyumvikanye navuga indi mpamvu Kisekedi ategeka kandi mu mbere turubanayo ibyanga ariko mwami w'igisaka sorry iyindi mpamvu wobanza kutubwira iyo yindi mpamvu hama tukabandanya mwami w'igisaka nta kibazo bwana munyamakuru indi mpamvu Kisekedi atinginga ari gutegeka ishingiye kuri kiriya kintu nari navuze ruguru hejuru mbabwira nti aba bantu bari kurwana hariya uretse Makenga n'abandi bantu barwanye mu nkotanyi hano bazi kiba kiri kubaho n'abatanitotomba ariko ugize gutya akavuga ati ibi bintu birarambiranye imyaka igera muri 39 40 tubeshywe ibi bintu nka munda wagiye ubona uko byamugendekeye abandi banyamurenge wagiye ubona ba makani kuko byagendekeye ukuntu yahise abacisha muri bumye ni ukuvuga ngo abandi bose rero bari mu kintu cy'urujijo batazi ibyo barimo bumubwirane ntabwo bagusobanurira n'amavuta amamodoka yabo anywa aho aturuka yego aba bantu Kisekedi yadusobanuriye neza ko ndagira ngo mubwire ko aba bantu aribo bakomeza kuvuga kuriya kubera iki kubera yuko nyine ntabwo babyumva ariko Kisekedi se kuki ategeka adasaba ndetse ari serious uramugaba ari serious ntabwo ari kujokinga hariya ashyiraho n'itsinda rigomba gukurikirana ibyo bintu ni pressure yo gupushinga y'umuventu wangirwe muri uwo mutego noneho ariko ku ngingo ya kabiri nari nkubwiye Kisekedi yasobanukiwe neza ko bari abantu batazi ibyo barwanira abafite ibyo barwanira babisobanukiwe arabazi kandi igihe Ubufaransa bwamagazaga inama yitabiriye Uburundi bwitabiriye deda kohereza y'intumwa yego aba bantu izi ntumwa zagiye zagareye deda nyine usobanukiwe icyo ari kurwanira hariya hantu nibo bagiye kuvuga none bwana munyamakuru aha ndagira ngo ubaze akabazo njyewe ufite inka njyewe mfite inka nkaguhereza ngo ugende ujye kundagirira mu rwuri none ubwo ntiwumva ko ubaye umushumba none se niba uri umushumba hanyuma ukagenda ukaragira mu umurima w'iki umurima w'ubwatsi bw'umuturanyi duhana imbibi muri iyo famu wa muturanyi uri kunyumva kuri B-Info Plus turabumva cyane mwami w'igisaka wa muturanyi akaza agasanga wowe mushumba wo kuri B-Info Plus uri kuragirira inka umwami w'igisaka agasanga wamuragiriye ubwatsi bwe hanyuma akaza akagufata ariko ukamumenye akabona inka sizawe uragira inka magana nta n'agakweto kakurinde amahwa ari bugucokore akamenya ko inka atari izawe uragiye icyo akora ni iki ntago ahita agurisha inka ntago aza wowe uraza ukavuga ngo ngende inka sinzikuramo ariko kuko yavuganye na Songusha nyirinka we araza na confident ndetse nureba n'abara na pika aragucisha ibinyafa kuko ati paka kure weti paka ati mvira mu ifamu yavuganye na Songusha wowe umushumba ndetse Songusha naza guhubuka niba ari
ibintu cyangwa kiri kuvugana n'uwo uri koneshereza waje kukwiyama nibamara kubikemura wowe baraza arakora kuri telefone akubwira ati mufumba wanjye ati cyurizwa nkazikura aho ngaho mwereke none rero aba ngaba ntabwo bazi ibyo barimo kuko inka baragiye siza bariya ni abashumba ntibazi ndetse ikibabaje nibyo nanakubwiraga hejuru ntibazi n'uwo baragiriye rero nta kuntu Kisekedi niba yamaze kuvuga na sebuja w'aba bantu n'ubakoresha na nyiri umushinga w'iyi ntambara bakaba baremeranyije icyo kintu niyo mpamvu adasaba nyine none se wowe ntubyumva ndabyumva kategeka ariko mwami w'Igisaka tumera nk'abarangiza kino kiganiro ku mwanya tuyaze si muto mbega ugerageje kuraba ivyo perezida Fatih Beto ariko aravuga ategeka ndetse n'ivyo M23 nayo kiravuga urabona neza yuko uzohava atsinda uyundi arinde urabona yuko Fatih izohava bimworohera kugura kino kibuga c'indege mu matware ataraye no kuvuga ngo kiriya kirafunguka mu gatondo uravyize kirafunguka kubera ko nukuvuga ngo kuba kitarafunguka si uko M23 yabyanze ni ukuvuga ngo ni umukino kiri gukinaho na ba sebuja babariye abantu naho M23 wagize yarabisobanuye yuko ari igikonoshwa kirimo ubusa niba Dede ari kubona akabona ibyo intumwa ze zamuhagarariyemo mu Bufaransa yanama n'amakuru baramurenganyije cyangwa se ari umukino nyine bakaba babona ataramara kwitegura ari umukino ntaramara kwitegura nukuvuga ngo ikibuga cy'indege cyo kigomba gukinguka mu gihe Dede nyine yamaze kuba konvenki ariko kuba konvenki nta kundi ntago ari ukumupfukamira kugira ngo bwa umunyamakuru wabonye imirambo turayigaruka ko mu kindi kiganiro turayigaruka ko ndibaza mu kindi kiganiro mwami Gisaka ibijanye n'ijya mirambo kadusoreza aho ngaha ikibuga cy'indege kira baragifungura vuba cyane babyanga babikunda baragifa kuko bariya n'abashumba sobuja araza kubabwira ati mukurizo nkaho ngaho timuveyo nuko mwami Gisaka reka ndamushimire cyane kumbure turongera mu kindi kiganiro sawa murakoze okay gashimira cyane abantu bose abanyuma kino kiganiro nizera yuko byishimwa byose kubijanye niyugurugwa cyangwa n'integuro y'iyugurwa ry'ikigo cy'indege cya Goma nizera ko tuzobasha kuza tumenya byinshi turabibasangiza atakibazo na kimwe kandi abikibanure making sure ko amaze gukora subscribe hama commentaire ikibanza cyawe cyiza kugira ngo ushobore kuyagiramo turongera mu bindi biganiro bye bye